Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te aijja ar hodin beca beci zoruri hóbor loi házir ói giyé. Iran loi de Amerikar loi ehón mamala hoddúr soler, íin edde ehón Folostinor uore ki zulum íin soler. Te íin loi taalluk goré de hóbor ziín asé íin explain goijjum. Te hás gorí foila cúruttún ziín Gazar mazé ar West Bankot ar Lebnanor mazé ziín hámla ókkol goijjé, íinor kessú report edde ar ehón Israelor plan ki ki noya plan ókkol aiyér. Folostin loi taalluk goré de ar Lebnan loi taalluk goré de ziín hóbor ókkol asé íinor hoiyúm, yar bade Iran loi taalluk goré de ziín hóbor ókkol asé íinor hoiyúm. Te hás gorí ore endilla ehón aijja endilla Israelor hámlar duara Lebnanor mazé tinzon foijjonto manúic mara giyé enke reportor mazé lok fa giyé. Israele lagatar mazé Lebnanor mazé endilla hámla gorát asé, ziínor duara Lebnanor mazé manúic ókkol 80 foijjonto mara zat asé. Ceasefire kintu goijjé asé, kintu ceasefire ore, Israele ceasefire ore honótte mani dilla nái. 80 foijjonto no maner, ziínor duara Lebnanor mazé 80 foijjonto manúic ókkol mara zar. Te hás gorí ore Israel Lebnanor mazé endilla hámla ókkol gorát asé, endilla Gazar mazé Israel uggúa, endilla uggúa maiyafuare mari félaiye, zibá óilde Gazar fulic accíl íba. Íba uggúa Gazar fulic, íbar uore hámla gorónor duara íba mara giyé. Toi Gazar fulic íba no Hamas no, fulic zibá asé íba óilde zibá Arob dec ókkol asé ar international ziín NGO ókkol asé, baár dec loi taallukot gorí ore Gazar mazé hás gorí endilla uggúa fulic, íba honó Hamas loi honó taallukot asé endilla fulic no. Toi Israele hoi fare ziín Gazar mazé fulic ókkol asé endilla Hamas loi honó taalluk nái, tarár fulicor ham ziín asé íin pablik ókkolore sóole. Bas, íin Israelor hélaf honó ham goré de endilla honó fulic no, kintu Israele hoi fare baade yó endilla uggúa fulicor uore hámla gorí, fulic director uore, director íbar uore hámla gorónor duara íba mara giyé Gazar mazé. Te endilla Israele Lebnanor mazé hámla gorónor duara lagatar manúic ókkol mara zar, ar Gazar mazé hámla gorónor duara ziín official ókkol asé de endilla manúic ókkol mara zar. Ar há tóke injure manúic uddúa mara zar, enke reportor mazé lok fa zar. Hás gorí ore zibá Australiar mazé Israelor ambassador asé, íbare Australiar governmente endilla íbare dóri ore kessú hotá hoiyé, kiyólla hoiyé enkuli, endilla Australiar uggúa endilla ham goré de manúic Gazar mazé Israelor hámlar duara Australiar mani volunteer hísabe hás gorí, injure manúic hísabe Gazar mazé hás gorér, endilla Israelor hámlar duara íba mara giyé. Ehón Australiaye e zibá mara giyé de asé, endilla íbar hélaf, endilla Australiar government hoódde añára investigate goijjum. Israele ki sai suti ore, endilla Australiar íba ham goré de manúic, injure manúic de hoi fare baade yó, Australiar manúic de hoi fare baade yó ki hámla goijjé, naki endilla búlor duara mara giyé. Australia hoódde añára íbare hámaka investigate gorí saiyum enke Australiar governmentor torfóttu hoiyé. Te hás gorí Israele lagatar endilla West Bankor mazé yó endilla kobza ókkol gorát asé. Te endilla kobza ókkol gorédde hálot iín dekí ore endilla ziyán British asé, tara Britishor torfóttu condemn goijjé Israel zibá E1 hoiyóre uggúa settlement project bair goijjé. Te E1 settlement zibá project bair goijjé asé, íba loi ore endilla hás gorí zar, kobza goríbar babote hás ókkol gorér. Te yíanolla bóli UK torfóttu hás gorí condemn goijjé. Kintu genocide ore support goré de UK endilla ar beca beci dec ókkol asé. Te hás gorí ore ar ziín Iran loi ore Amerika loi taalluk goré de hóbor asé, añí onorare iín hoidde óile, ehón ziín Iran loi ore ar Amerika loi taalluk goré de hóbor iín ehón hoddúr soler hoilé, ehón onora hoi faro Amerika Iran loi ore bilkúl no faribó de Amerika nize baze óttu félaiye. Yar bade Iranor zibá commander asé, Iranor commander torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, Iran ehón noya plan uggúa banaiye de hondilla hoilé, zodi cá Amerika zodi abar hámla goré de óile, kintu honó hálote dehá no zar Amerika hámla goríbo de endilla, kintu endilla toóu zodi Amerika hámla goré de óile Iranor torfóttu ehón noya planning banaiye de. Iran hoódde añára ziín Arob dec ókkolor ziín ki ókkol asé, ze Amerikar base ókkol asé, ziínor añára hámla goijjílam, ínor añára hámla ar no goijjúm. Añára hámla direct endilla ziín ki ókkol asé, noya noya zaga ókkol asé, ínor hámla goijjúm de enke hoiyóre reportor mazé lok fa giyé. Noya noya zaga mani Arob dec ókkolor baáre oinno decor mazé de Amerikar base ókkol asé, ziínor uore ací foijjonto Iran hámla no goré. Endilla atafaci Yurop decor mazé asé, ar endilla Cyprus ore ziyán dec asé, yíanor mazé asé Amerikar base. Endilla aró alak alak dec ókkolor mazé base asé, ziínor mazé ací foijjonto Iran hámla no goré. Iran hoódde añára ínor uore hámla goijjúm, abar zodi Amerika añára loi zodi zongol lame de óile añára e noya noya Amerikar base ókkol ziín elakar mazé asé, ziín añárar ziín missile ziín asé, ínor zibá ki asé, range asé, range or bútore gole de endilla ziín asé, endilla Amerikar base ókkol asé, noya noya elakar mazé ínor uore hámla goríbo enke hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé. Kintu Amerikaye ehón ziín Gulf country ókkol asé, ínottún Amerikar military lariyóre Saudi Arabor uzu ani félaibolla yó Amerikaye plan goré enke reportor mazé lok fa giyé. Házir Gulf country hoilé endilla Qatar, Bahrain, endilla Kuwait asé, endilla aró ki asé, endilla Dubai asé, Iraq, mani endilla dec ínore Gulf country buli hoó. Kintu ziín Gulf dec ókkol asé, ínore Iranor commander torfóttu ínore dhomki diye, ítarare hoódde hondilla, tuáñra zodi mani ki goró de óile, Amerikar zodi endilla ki goró de, honó ekkán endilla access do de óile, Amerikare tuáñra modot goró de óile, base estemal goittó, zaga estemal goittó endilla do de óile, te añára ziín ki asé, tuáñrare añára ki nogoijjúm, maf nogoijjúm, añára endilla juab ókkol diyum ziín tuáñra bordac gorí nofaribá, en hoiyóre Iranor ziín commander ókkol asé, tarár torfóttu ziín Gulf country ókkol asé, házir ziín musolman dec ókkol asé, Arob decór, Iranor añátta faicce, ínoreyó domki ókkol diyé, kintu Amerikareyó domki di félaiye. Te ehón Amerikaye zibá ehón planning gorér, Amerika ehón zibá Donald Trump asé, íbar torfóttun Iranor uore sanction ókkol lagar dina dahá zar. Amerika ehón zibá zongor mazé nofaré, sanction ókkol hondilla gorí lagar en hoilé, te sanction ókkol laga, ziín lagar de asé, ínor torika ehón noiya gorí uggúa Amerikar Donald Trumpor torfóttu elan goijjé de, beci mozbutir sáte uggúa Iranore uggúa sanction lagaibó, hondilla hoilé honó dec Amerikaye hoódde honó dec Iran loi taallukat gorí nofaribó, honó dec Iran loi sodori gorí nofaribó. Illa dec yián gorédde óile dec yiánor hélaf añára action loiyum en hoiyóre fottíkkán decóre, fura duniyar fottíkkán decóre Iranor fúañti taalluk nogoríballa buli domki dedde endilla lokko asé. Ibá óilde Iranor uore beca beci dhoóñr sanction lagai dilla lokko asé. Te hás goríyore endilla sanction Iranor uore lok fadde dahá zar, kintu Iranor uore sanction Amerikar torfóttu yá lagai aiyé de, bout lamba cómoi foijjonto Iranor uore lagata sanction ókkol lagai ore aiccé, kintu Iranore honó dhakottu ruki faijjé dilla nái. Te kintu ehón sanction lagaileyó zibá Iranor zibá foreign minister asé, íbar torfóttun ehón Amerikar Donald Trump aái baade Amerikar mazé ehón 40 trillion foijjonto Amerikar uore horzó bari giyói. 40 trillion foijjonto horzó Amerikattu bari giyói. Te endilla óile zibá Iranor foreign minister zibá asé, íbar torfóttu hoódde, illa historyr mazé foóila bar Amerikattu 40 trillion foijjonto ki ói giyói, horzó bari giyói, en hoiyóre íbar torfóttu hoór. Te endilla óile buzá zadde, sanction lagadde Iranor uore, luksán ówa foitó de Iranottún, kintu ehón Amerikattu 40 trillion foijjonto ki ói giyói, horzó ói giyói. Te endilla onora báfole luksán zattú ówa foré tattú no, luksán hattú ówa foré Amerikattu luksán ódde, endilla dahá zar. Te hétolla bóliyore ehón hár ekkán zagattú Amerika ari giyói, Amerikaye sirif ehón zongottu fisá zaibálla kucíc gorér, kintu fisá zaibálla kucíc goilleyó Israelor dóriya fisá zai nofaré, ar fura duniyar muúntu córom faibó de yíanolla bóliyore, endilla Amerika fisá zaibálla saileyó fisá zai nofaré de endilla dahá zar. Te hás gorí ziín Iranor ziín commander ókkol asé, ítarar torfóttu ehón planning gorédde, ehón zibá hidden ceasefire uggúa zibá goijjíl de asé, íba hótom ói giyói de yíanolla bóliyore, Amerikaye zibá barricade lagai de asé Iranor Strait of Hormuzor lamattú, Iranor jaház ókkol baáir mikká zai nofaribálla bóli, Iranor tel gas ókkol besi nofaribálla bóli zibá lagai de asé, íbare báñgi felaibálla bóliyore, íbare mukó hoóiyor zodi nobáñge dóile, mani añára Amerikar loi mukó hotá hoiyúm, mukó hotá hoóar mazé zodi ki nogoré dóile, barricade íba zodi nobáñge dóile, Amerikaye lari nofélar dóile, añára direct barricade íbar uore hámla goríyore mani ki goijjúm, barricade íba báñgi felaiyum. Illa gorí báñgibálla bóliyore illa Iranor torfóttu planning gorér en hoiyóre riportor mazé lok fagiyé. Hás goríyore ziín Amerikar ze ar dafasé ziín base ókkol asé, ín ehón bilkúl damage. Ar Amerikar ziín jaház ókkol illa Iranor dháke loi zaiyé de asé, ínor ehón hána fina bilkúl homi giyói, ínor dóre Amerikaye ziín aircraft carrier ókkol asé, ínore loi zaiyóre noiya aircraft carrier ókkol ínot aníbálla bóliyore illa toiyari gorér de illa dahá zar. Te endilla Amerikar sair dhakattú ocántir mazé de illa yó riportor mazé lok fa zar. Hás goríyore Amerikar riport mutabek zibá ehón zong soillé de asé, íbar mazé toi Amerikar Pentagonor riport mutabek mani Iranor torfóttu hoódde, toi endilla 18 zon foijjonto Amerikar military mara giyé zong inor thaimor mazé, endilla 757 zon foijjonto Amerikar military illa gáil óiye en hoiyóre riportor mazé lok fagiyé. Toi endilla óile, edún zodi ki goré dóile, Amerikaye nize ba zodi 18 zon fous mara giyé de yían zodi Amerikaye nize ba elan goré dóile, illa 770, 757 zon foijjonto Amerikaye nize ba accept goré dóile mara giyé en hoiyóre onora báfo, yían loi añára nize nize antas gorí faijjúm. Ze Amerikaye honó fous mara no zai en hoiyé, ei Amerikaye aijja 18 zon accept gorí óite fare dóile, aró bout Amerikar fous ókkol mara giyé de illa riport mutabek buzá zar. Amerikar hotá ziín asé, ín bilkúl zut misá hotá hoói saippá, añára aró bout barai dóri faijjúm, illa fous ókkol mara giyé de illa. Kintu Iranottú no luksán no óiye, en no, Iranottú ací foijjonto luksán ór, Amerikaye bol lok lagai dibar dóra telor de gas besi no farer, ar hámla gorónor dóra onora hoi farer, Iranor mazé hodún public manúic mara giyé. Illa, yían tó ki onora uggúa kolfona gorí sailé Iranor supreme leader foijjonto foóila hámlar mazé mara giyé. Te Iranottú luksán no óiye en hoilé faribá na? Iranor hodún commander ókkol mara giyé, ekku mazé 40 zonor uore commander mara giyé, gura supreme leader mara giyé. Te Iranottú luksán no óiye en hoilé yían óilde bilkúl misá hotá óibo, kintu Iranottú fusúr luksán óiye. Kintu Iranore ziyán Iranore goríbolla saigge yían bilkúl gorí no fare. Te yían óilde Iranor zit ói giyé goi yíantu. Te Iranore ziín goittó saigge ekkán dó kamiyabir sáte gorí no fare, kintu Amerika tohón nize bade, Amerika nize bade félaiye fura duniyar muúntu Amerika ziyán super power asé yían bilkúl homi giyé. Fura duniyai ze honókkan dece age Amerikare dhoraitó de, fottíkkan dece ehón Amerikare bilkúl dhora de endilla dahá no zar. Te hás gorí aró endilla Amerikar torfóttu endilla ziyán Strait of Hormuz asé, mani yíanoré ki hoór, Amerikar torfóttu mani Donald Trump hoódde añára yían hoódde añára zaga hoiyóre elan gorí félaiyum. En hoiyóre Amerikar torfóttu dómki ókkol der. Mani Strait of Hormuz ziyán asé yían Amerikar elaka. En hoiyóre hoódde añára elan gorí di félaiyum. En hoiyóre Amerikar torfóttu zettún hoiyé, ettún Iranor torfóttun Amerikar thon ekkán California hoiyóre ekkán thon asé, Iranor torfóttu hoódde yían tóile añárar elaka. Amerikar California ziyán town asé, yían añárar elaka. Te mane Iranottú buzái saádde, Donald Trumpor mukór huá loiyóre, añárar mukór huá loi Amerikar town yían honó Iranor ói no zaibói, ar Strait of Hormuz yían Donald Trumpor hotá loiyóre honó Amerikar ói no zaibói, Donald Trumpor ói no zaibói. Eén hoiyóre yían buzáibolla bóliyóre Irane ki hoiyé, tor fólana town yían añárar. Eén hoiyóre Iranor torfóttu juab diyé, yíanor juafor mazé. Te hás gorí elakar mazé mamela ódde lagatar seriously solat asé, Israele bilkúl cóñço óito no der. Ar hás gorí Israelor mazé ehón muúntu bútor thaim aiyér, hétolla bóli Israelor ziín Prime Minister ókkol asé, ziín Prime Minister olla bóli tíaibó, ar Prime Minister ehón zibá Netanyahu asé, ítara ehón bekkúne fottekkán, zibá Prime Minister bonito mone hoór, ítara elan gorédde ki, aññí hoóde Prime Minister bonilé Iranor becá beci dhoóñr gorí hámla goijjúm, Iranor endilla gorí hámla goijjúm, ondilla gorí hámla goijjúm. Te fotteggúa Prime Minister ehón Iranor hámla hondilla goríbou, te yíanor uore base gorí ar ki gorédde, endilla bútolla bóli ar endilla elan ókkol gorédde dahá zar. Te endilla buzá za de, Israelor Yahudi ókkolor ziín demaki biyaram asé, onora hoi fara, Musolmanor hélaf, ar hás gorí Iranor hélaf. Íinoré dahái dahái bút ókkol mage de endilla lok faa zar. Te hás gorí óilde Middle East ar Israelor bútoror hálot. Te hás gorí Middle Eastor hóbor loi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, ar beci kóm óile comment or mazé hoiba. Assalamu alaikum.